Creí que el amor era un pacto entre iguales. Un fuego que se enciende en la juventud y se apaga con el tiempo. Hasta que toqué la piel de un hombre que podría haber sido mi padre. Y el mundo se rompió en pedazos afilados como vidrios de una botella rota en la playa. Aquella noche en San Sebastián. Juré que nadie sabría. Pero el secreto me devoró vivo, obligándome a elegir entre la lealtad a un amigo y el hambre de un deseo que no pedí. Me llamo Javier. Pero en esta historia eso no importa tanto como el peso que cargo en el pecho desde hace años. San Sebastián. Con su bahía curva como un abrazo traicionero. Siempre ha sido mi refugio y mi cárcel. Nací aquí. Entre el olor a pinchos fritos y el rugido constante del Cantábrico. En una familia de pescadores que me enseñaron a callar antes que a gritar. Mi padre. Un hombre de manos callosas y silencios eternos. Me repetía que el mar no perdona debilidades. Hijo. Yo. Con 25 años. Aún buscaba mi propia corriente. Una que no me ahogara en la rutina de bares abarrotados y trabajos precarios en la hostelería. Fernando era mi ancla. Mi hermano de sangre inventada. Nos conocimos en el instituto. Dos chavales flacos huyendo de las pandillas que nos llamaban maricones por reírnos demasiado alto. Él. Con su pelo revuelto y esa sonrisa que iluminaba las tardes grises de otoño. Era el sol de mi vida. Estudiaba arquitectura en Bilbao. Pero volvía todos los fines de semana a casa. A ese piso viejo en el barrio de Gros donde su padre, Manuel, reinaba como un rey viudo y amargado. Fernando idolatraba a su padre, para él. Manuel era el héroe que había criado solo a 3 hijos después de que la madre se largara con un torero de paso. Mi viejo es de hierro. Javi, me decía siempre, con los ojos brillando de orgullo. Yo asentía. Pero en el fondo, Manuel me ponía nervioso. Alto. Con esa barba canosa que le enmarcaba la mandíbula cuadrada. Y unos ojos verdes que parecían perforar el alma. Era el tipo de hombre que hace que el aire se espese a su alrededor. Todo empezó con una llamada a las 3 de la mañana. Una de esas que te sacan de la cama con el corazón en la garganta. Era Fernando. Su voz ronca por el llanto. Javi. Por favor. Ven. Papá. Ha tenido un accidente. No pregunté detalles, me vestí a oscuras. Agarré las llaves del viejo Seat Ibiza de mi padre y conduje por las calles empedradas de la parte vieja, donde las luces de los faroles parpadeaban como testigos mudos. Llegué al hospital de Cruces en Donostia. El olor a desinfectante golpeándome como un puñetazo. Fernando estaba en la sala de espera. Hecho un ovillo en una silla de plástico. Con la cara hinchada y los puños cerrados. Se cayó en el muelle. ¿Ella? Estaba borracho otra vez. Murmuró. Sin mirarme. Lo abracé. Sintiendo su cuerpo temblar contra el mío. Y en ese momento juré que haría lo que fuera por él. Por ellos. Manuel estaba en una habitación individual. Con el brazo en cabestrillo y un hematoma morado extendiéndose por el pecho como una mancha de tinta. Tenía 52 años. Pero parecía mayor. Con esas arrugas que la sal del mar había grabado en su piel. Cuando entré, levantó la vista de la ventana, donde el amanecer teñía el cielo de rosa y naranja. Tú debes ser el amigo de Fer, dijo con esa voz grave, como el eco de una ola rompiendo en las rocas de Zurriola. Asentí, sentándome en el borde de la cama, sin saber qué decir.
Él sonrió débilmente. Pero había algo en sus ojos. Una vulnerabilidad que no encajaba con el Manuel que yo conocía, el que gritaba órdenes en el barco pesquero. El que bebía sidra hasta caer y se levantaba al alba sin queja. Gracias por venir. Chaval. No quería preocupar a nadie. ¿Mentira? Pensé. Pero no lo dije. En cambio, le conté anécdotas tontas de Fernando para distraerlo. Y por primera vez, vi una risa genuina en su rostro. Una que iluminaba las comisuras de sus labios. Los días siguientes fueron un torbellino de visitas al hospital y comidas improvisadas en casa de Fernando. Yo cocinaba. Porque Manuel no podía con el brazo roto. Y Fernando estaba demasiado destrozado para hacer otra cosa que no fuera trabajar en sus planos hasta la madrugada. Preparaba marmitaco. Ese guiso de bonito que mi abuela me había enseñado. Con patatas que se deshacían en la boca y pimientos que picaban justo lo necesario. Manuel comía en silencio al principio. Pero poco a poco empezó a hablar. De la mar. De cómo el Cantábrico te enseña humildad con cada tormenta. De su mujer. Que se fue porque no soportaba el olor a pescado en la ropa. Y de Fernando. Su orgullo. Su luz. Eres bueno con él. Javier. No como esos capullos de la uni que lo rodean. Sus palabras me calaban hondo. Como el frío de la niebla que envuelve San Sebastián en invierno. Yo. Que siempre me había sentido invisible. De repente era visto. ¿Y eso? En una ciudad donde las miradas juzgan antes que los hechos. Era un bálsamo. Pero bajo esa gratitud, algo se removía. Una noche, después de que Fernando se durmiera en el sofá con un ronquido suave, Manuel y yo nos quedamos solos en la cocina. Él intentaba abrir una cerveza con la mano buena. Pero el cabestrillo se lo impedía. Me acerqué. Tomé la botella y la destapé con un movimiento rápido. Nuestras manos se rozaron. Solo un segundo. Pero suficiente para que un calor traicionero subiera por mi espina dorsal. Levanté la vista y lo pillé mirándome. No con la mirada paternal de siempre. Sino con algo más crudo. Más hambriento. Perdona. Murmuré. Retrocediendo. Él negó con la cabeza. Bebiendo un trago largo. No hay nada que perdonar. Hijo. La vida es jodida. ¿Verdad? Asentí. Pero en mi mente. Las olas del mar se habían vuelto tormenta. ¿Qué coño estaba pasando? Yo amaba a las chicas. O eso me decía a mí mismo cada vez que ligaba en el pub de la Zurriola con una turista de ojos azules. Pero aquel roce. Aquel mirada. Era como una grieta en la presa que contenía todo lo que no me atrevía a nombrar. Las semanas pasaron en una rutina que me aterrorizaba y me atraía a partes iguales. Ayudaba a Manuel con las tareas del barco, descargando redes en el puerto. Donde el sol del mediodía hacía que el sudor se pegara a la piel como una segunda capa. Él me enseñaba nudos marineros. Su mano grande cubriendo la mía para corregir el agarre. Y cada vez que eso pasaba, mi pulso se aceleraba como el motor de un tráiler en plena faena. Fernando notaba algo. Lo veía en sus cejas fruncidas cuando nos encontraba riendo juntos. Pero lo achacaba al alcohol o al estrés. Estás raro. Javi. ¿Todo bien? Le mentía con una palmada en la espalda. Culpándome en silencio por el secreto que crecía como una alga venenosa en el fondo de mi alma. Una tarde de lluvia torrencial.
El Cantábrico enfurecido contra las playas. Manuel me pidió que lo acompañara a la caseta del puerto. Necesito revisar las cuerdas antes de que amanezca. Fuimos en su furgoneta vieja. El limpiaparabrisas luchando contra el diluvio. Dentro de la caseta. Oliendo a brea y sal. Se giró hacia mí de repente. Javier. ¿Por qué haces esto? Ayudarme como si fueras de la familia. Su voz era un ronroneo bajo. Y antes de que pudiera responder, su mano se posó en mi hombro, bajando lentamente hasta mi cintura. El mundo se detuvo. El latido de mi corazón era el único sonido, ahogando la lluvia. Porque eres importante para hacer. Balbuceé. Pero mis ojos traicioneros se clavaron en sus labios, ásperos por el viento marino. Él se acercó. Su aliento cálido contra mi cuello. ¿Y para ti? Lo soy. No respondí con palabras. Lo besé. Un beso torpe y desesperado que sabía a sidra y a pecado. Sus brazos me envolvieron. Fuertes como las redes que atan los barcos a la realidad. Y por un instante, el mar cayó. Salí de allí temblando. La lluvia lavando mis lágrimas de culpa. ¿Qué había hecho? Fernando era mi amigo. Mi todo. Manuel. Su padre. El hombre que lo había criado con uñas y dientes. Pero en ese beso había encontrado un pedazo de mí que no sabía que existía, un deseo crudo. Masculino. Que no se doblegaba ante las normas de la sociedad donostiarra. Donde las bodas son en la iglesia y los amores prohibidos se susurran en los callejones oscuros de la parte vieja. Me juré que no volvería a pasar. Pero el mar, caprichoso como es, tenía otros planes. Los días siguientes fueron un infierno disfrazado de normalidad. Me despertaba con el sabor fantasma de sus labios. Y el espejo del baño me devolvía una cara que no reconocía, ojeras profundas. Como surcos en la arena de Ondarreta después de la marea baja. Intentaba enterrarme en el trabajo. Sirviendo cañas en el bar de mi tío hasta que las manos me dolían. Pero cada risa de borrachos me recordaba la mía. Ahogada en la caseta. Fernando. Ajeno a todo. Me arrastraba a sus planes, una chirrindoya por el monte Urgul. Donde el viento del norte nos azotaba la cara y hablábamos de chicas que nunca tocaríamos de verdad. Oye. Javi. ¿Has pensado en mudarte a Bilbao conmigo? Podríamos compartir piso. Como en los viejos tiempos. Su entusiasmo me partía el alma. ¿Cómo podía mirarlo a los ojos sabiendo que había besado a su padre? Tal vez. Mentía. Mientras el sendero se abría al mar. Infinito y acusador. Manuel. Por su parte. Se convirtió en un fantasma que me perseguía en cada esquina. Lo veía en el mercado de la Brecha. Comprando merluza fresca con esa economía precisa de pescador. Y desviaba la mirada. En el puerto. Donde los barcos se mecían como cunas traidoras. Él me saludaba con un gesto de cabeza. Pero sus ojos decían más, ven. Hablemos. No lo hice. Me escondía en las tabernas de la calle 31 de agosto. Bebiendo calimocho hasta que el mundo giraba. Culpándome por haber cruzado la línea. Porque en San Sebastián. Donde la familia es sagrada como las procesiones de Semana Santa. Traicionar a un amigo por un capricho carnal era peor que robar en la cofradía. Yo no era gay. Me repetía como un mantra. Solo había sido un momento de debilidad.
Un roce impulsado por la adrenalina del mar y la soledad compartida. Pero por las noches. Solo en mi habitación con vistas a la bahía. Mi cuerpo me traicionaba, sueños donde las manos de Manuel exploraban no solo mi cintura, sino cada rincón oculto, despertándome con una erección que me avergonzaba hasta las lágrimas. La tensión creció como la marea alta. Lenta pero inexorable. Fernando empezó a notar mi distancia. Estás como el alma en pena. Tío. ¿Problemas con alguna tía? Reía para disimular. Pero el nudo en mi garganta se apretaba más. Manuel. Mientras tanto, sufría en silencio. Lo veía en cómo se pasaba las tardes en el balcón de su piso, fumando sin parar, mirando el horizonte donde el mar se fundía con el cielo. Una vez, al pasar por debajo, lo oí murmurar para sí: jodido mar. Siempre llevándote lo mejor. Pensé que hablaba del barco. Pero en el fondo sabía que no. Él también cargaba el secreto. Y eso nos unía en una telaraña invisible de miradas robadas y silencios cargados. Entonces llegó el turning point. Ese momento que te parte en dos como un golpe de remo en la espalda. Era un sábado de finales de verano. El aire cargado del olor a sardinas asadas en las fiestas de la Semana Grande. Fernando me había invitado a una cena familiar en casa, su hermana mayor venía de Madrid con el marido y el crío. Y Manuel insistía en que yo fuera el cuarto hijo. Llegué con una botella de Chacoli. El corazón latiéndome como un tambor de damborrada. La mesa estaba puesta en el comedor, con manteles de hilo y platos de loza que la abuela había bordado. Risadas. Brindis. El niño correteando entre las piernas. Todo normal. Hasta que Manuel y yo nos cruzamos en la cocina, buscando hielo. La puerta se cerró detrás de nosotros por el viento. Y el mundo se redujo a ese espacio angosto, oliendo a ajo y perejil. No puedo más. Javier. Susurró. Su voz quebrada como una ola contra los acantilados de Gaztelugache. Me empujó contra la encimera. No con violencia, sino con una urgencia que me dejó sin aliento. Sus labios encontraron los míos de nuevo. Pero esta vez no fue torpe, fue un incendio. Sus manos en mi pelo. Mi cuerpo respondiendo con una traición que me quemaba. Gemí contra su boca. El sabor de su lengua salado como el mar. Y por un segundo, olvidé todo. Olvidé a Fernando. La familia. La ciudad que nos juzgaría sin piedad. Pero entonces, la puerta se abrió de golpe. Fernando estaba allí, con una bandeja en las manos. Los ojos abiertos como platos. El silencio fue ensordecedor, roto solo por el zumbido del frigorífico. La bandeja cayó al suelo. Platos haciéndose añicos como mi mundo. ¿Qué coño? Su voz era un grito ahogado. La cara pálida como la espuma del Cantábrico en tormenta. Manuel se apartó. El horror en su rostro reflejando el mío. Fer. Hijo. No es lo que. Pero Fernando no escuchaba. Me miró como si fuera un extraño. Un monstruo. Tú. Mi mejor amigo. Con mi padre. Hijo de puta. Salió corriendo. La puerta principal azotando como un latigazo. Yo me quedé allí. Paralizado. El corazón hecho trizas en el pecho. Manuel intentó seguirlo. Pero yo lo detuve.
Déjalo. Esto es mi culpa. Bajé las escaleras a trompicones. La noche de San Sebastián envolviéndome en su niebla fría. Y busqué a Fernando por las calles empedradas, gritando su nombre hasta quedarme ronco. Pero él había desaparecido, tragado por la oscuridad de la ciudad que tanto amábamos. Aquella noche no dormí. Me senté en la playa de la Concha, las olas lamiendo la arena como lenguas acusadoras. Y lloré hasta que el alba me encontró vacío. El secreto había explotado, dejando un cráter en mi vida. Fernando, mi hermano, me odiaba. Manuel, mi debilidad, era ahora un abismo de culpa. Y yo, Javier, el chico que ayudaba sin pedir nada, había destruido todo por un beso que sabía a sal y a ruina. El mar me susurraba que huyera, que lo dejara todo atrás. Pero mis raíces en San Sebastián eran profundas como las de un roble en el monte Igueldo. ¿Cómo podía irme cuando lo único que quería era volver atrás? ¿Borrar ese roce en la caseta y fingir que nada había cambiado? Los días que siguieron fueron un purgatorio. Fernando no respondía a mis llamadas, bloqueándome en el móvil como si yo fuera un virus. Su hermana me mandó un mensaje seco: déjalo en paz. Javier, has roto a mi familia. Manuel, en cambio, intentaba contactarme, notas bajo la puerta de mi piso. Tenemos que hablar. Pero ¿qué había que decir? Que lo deseaba. Que su tacto me había despertado a una verdad que me aterrorizaba, no era solo un desliz. Era yo. Entero. Queriendo a un hombre como él. En las calles de Gros, donde los vecinos chismorrean detrás de las cortinas de encaje, empezaban los rumores. El amigo de los López, pillado con el viejo. Me sentía desnudo, expuesto bajo el sol implacable del otoño vasco. La ciudad, que siempre me había acunado como una madre dura pero leal, ahora me escupía a la cara. Caminaba por el Cursal, ese edificio de cristal que brilla como un faro moderno. Y sentía las miradas, no directas, pero punzantes, como espinas de erizo de mar. En el bar de mi tío, los clientes habituales y pescadores curtidos y oficinistas de la Caixa bajaban la voz cuando entraba. Y mi jefe me ponía turnos de cierre para evitarme. No es personal, Javi, pero ya sabes cómo es la gente aquí. Sí. Lo sabía. San Sebastián era un pueblo grande disfrazado de ciudad cosmopolita, fiestas en la playa. Pero juicios en los confesionarios. Ser gay no era el problema, había bares en la parte vieja donde los chicos como yo bailaban sin pudor. Pero follar con el padre de tu mejor amigo. Eso era herejía pura. Un pecado que mancillaba la sagrada lealtad vasca. Intenté reconstruir mi vida en pedazos rotos. Llamaba a Fernando una y otra vez, dejando mensajes que sonaban a súplicas: por favor, déjame explicarte. No fue planeado. Fer, te quiero como a un hermano. Silencio. En cambio, Manuel no cejaba. Una mañana, al amanecer, lo encontré esperándome en la puerta del puerto, con el cabestrillo ya quitado pero el brazo aún rígido. No puedes seguir huyendo, Javier. Su voz era un muro, pero sus ojos suplicaban. Nos sentamos en un banco frente al mar, el sol tiñendo las olas de oro líquido. Me contó todo, su matrimonio fallido no por infidelidad,
sino por un vacío que su mujer no podía llenar porque él, Manuel, llevaba años sabiendo que amaba a hombres. Me casé por la familia. Por el qué dirán. Tuve a mis hijos. Pero cada noche me ahogaba en sidra para olvidar. Lágrimas rodaban por sus mejillas. Surcos en la piel salada. Yo lo escuché. El corazón partiéndose de nuevo. Porque en su confesión veía la mía reflejada. ¿Y Fernando? Pregunté. La voz ronca. Él negó con la cabeza. No lo sabe. ¿O no quiere saberlo? Cuando tu madre se fue. Le conté que era por el trabajo. Pero él intuye cosas. Ese día. Por primera vez. Hablamos de nosotros. De cómo su soledad en el barco. Viudo en vida. Lo había hecho ver en mí no un chico, sino un igual. Me recordabas a mí a tu edad. Javier. Fuerte por fuera. Roto por dentro. Le conté mis miedos, crecer en una familia donde el afecto se medía en silencios. Ligues fallidos con chicas que me dejaban vacío. La presión de ser el bueno para Fernando. Nos abrazamos allí. En público. Pero sin besos, solo consuelo crudo. Como dos náufragos aferrándose a un madero. Pero el alivio duró poco. Al volver a casa. Encontré una nota de Fernando clavada en la puerta: no vuelvas a acercarte a mi padre. O te juro que te mato. El rechazo de Fernando me hundió en un pozo del que no veía salida. Dejé de comer. Mi cuerpo adelgazando hasta que los pantalones me colgaban como velas arriadas. Por las noches. Vagaba por el monte Ulia, donde el viento norte me azotaba como castigo. Y gritaba al vacío: ¿por qué yo? ¿Por qué ahora? El deseo por Manuel no se apagaba, al contrario. Crecía como la marea. Alimentado por la culpa. Soñaba con él en la caseta. Sus manos explorando. Y despertaba con el cuerpo ardiendo. Odiándome por desear lo prohibido. Intenté distraerme con un ligue en el bar Coldo, un turista de Barcelona. Guapo y efímero. Pero al besarlo, solo veía a Manuel. Y huí antes de que pasara nada. La Vica CH se densaba en capas. Como la niebla que envuelve la bahía en mañanas de invierno. Manuel sufría en silencio. Volviendo a la bebida para ahogar el dolor de haber perdido a su hijo por mi culpa. Fernando. Según los rumores que llegaban por la red de pescadores. Se había encerrado en su piso de Bilbao. Cancelando clases y rechazando visitas. Su hermana me evitaba en el mercado. Cruzando la calle con el carrito de la compra. Yo. Atrapado en el medio. Me convertía en el villano de mi propia historia, el traidor. El pervertido que había mancillado la sagrada amistad. Pero en el fondo. Bajo la rabia. Había una verdad que me aterrorizaba: amaba a Manuel. No como un capricho. Sino con la profundidad del mar. Esa que te arrastra al fondo y te transforma. Una noche de tormenta. El viento aullando como lobos en el peine del viento de Chillida. Recibí una llamada de Manuel. Ven al barco. No puedo más. Corrí por el muelle. Las olas salpicando como balas. El corazón en la garganta. Lo encontré en la cubierta. Una silueta oscura contra el relámpago. Con una botella en la mano y los ojos vidriosos. Fer me ha dicho que se va. A Madrid. Con su hermana.
Dice que no puede mirarme a la cara. Se derrumbó contra mí. Sollozos roncos que me partieron el alma. Lo abracé. Su cuerpo pesado y cálido. Y por primera vez. No resistí. Nos besamos bajo la lluvia. Un beso salado por lágrimas y mar. Sus manos temblando en mi espalda. Te necesito, Javier. Pero si te quedas. Lo perdemos todo. Sus palabras eran un cuchillo. Pero en ese momento. El deseo ganó a la razón. Hicimos el amor allí. En la cabina del barco. Con el vaivén de las olas como testigo. Fue crudo. Urgente. Sus gemidos ahogados en mi cuello. Mi cuerpo descubriendo placeres que ignoraba. Después. Tendidos en el catre húmedo. Él susurró, esto nos destruirá. Y yo. Con el corazón en carne viva. Respondí, ya estamos destruidos. El aftermath de esa noche fue como despertar en un barco a la deriva. Sin timón ni estrellas para guiarte. Manuel y yo nos veíamos a escondidas, en la caseta del puerto al alba. Cuando los pescadores aún dormían, en mi piso. Con las cortinas corridas y el miedo a los vecinos acechando. Cada encuentro era un fuego que nos consumía. Sus manos callosas trazando mapas en mi piel. Mi boca explorando la dureza de su pecho marcado por años de faenas. Eres mi salvación. Javier. Murmuraba él. Pero en sus ojos veía el abismo, la culpa por Fernando. El terror a la soledad eterna. Yo respondía con besos que sabían a desesperación. Porque en sus brazos encontraba no solo placer, sino una verdad que me había negado toda la vida. Amaba a un hombre. Y ese amor era tan real como el rugido del Cantábrico contra las rocas de Monte Higueldo. Pero la realidad nos mordía los talones. Los rumores en San Sebastián se habían convertido en veneno puro. En el bar. Mi tío me confrontó, ¿es verdad lo que dicen? ¿Sobrino? ¿Con el López? Mentí. Pero el daño estaba hecho, me despidieron con una palmada en la espalda y un busca otro sitio. Por el bien de todos. Caminaba por la playa de Ondarreta. Recogiendo conchas rotas como metáfora de mi vida. Y me preguntaba si valía la pena. Fernando. En su exilio autoimpuesto. Me bombardeó con mensajes furiosos, eres un puto depredador. Mi padre era vulnerable. ¿Y tú? No terminaba las frases. Pero el odio rezumaba. Intenté responder. Explicando que Manuel era un adulto. Que nuestro lazo era mutuo. Pero ¿cómo explicas el corazón a alguien cuyo mundo has destrozado? La DNN llegó a su límite en una cena familiar que Manuel insistió en organizar. Un intento patético de coser los jirones. Invitó a Fernando a bajar de Bilbao. Prometiendo hablar como hombres. Yo no quería ir. Pero Manuel suplicó, si no vienes. Él pensará que huyes. Así que allí estaba. En el piso de Gros. Con el olor a cocido vasco flotando como un velo hipócrita. Fernando llegó tarde. Con ojeras y la mandíbula tensa. Ignorándome como a un mueble. Su hermana me dio. Sirviendo vino con manos nerviosas. El niño jugando ajeno en el salón. La conversación fluyó superficial al principio, el tiempo. El fútbol del Real Sociedad. El precio del bonito. Pero el aire estaba cargado. Como antes de una galerna. Fernando explotó con el postre. Lanzando el plato contra la pared. Basta de mentiras. ¿Cuánto tiempo?
Papá, ¿cuánto has estado follando con mi amigo a mis espaldas? El silencio fue un vacío absoluto, roto solo por el llanto del niño. Manuel palideció. Pero se levantó. La voz firme como el ancla de su barco. No es lo que piensas. Hijo. Javier me ayudó cuando nadie más lo hizo. Y sí. Nos queremos. Como hombres. La confesión colgó en el aire. Cruda y desnuda. Fernando me miró entonces. No con odio, sino con una traición tan profunda que me dejó sin aliento. Tú eras mi familia. Javi. Lo eras todo. ¿Por qué? Lágrimas rodaban por su cara. Y por primera vez, vi al niño que había perdido a su madre. Al chico que idolatraba a su padre como un dios intocable. Intenté hablar. Pero las palabras se atascaban. Fer. Lo siento. No busqué esto. Pero no puedo negar lo que siento. El río. Una risa amarga que cortaba como vidrio. Sientes lástima por un viejo solo. Pues bien. Quédatelo. Pero no esperes que os bendiga. Salió dando un portazo, dejando un eco que reverberó en mis huesos. Su hermana lo siguió, murmurando excusas. Y el niño lloriqueó en brazos de nadie. Manuel se derrumbó en la silla, la cabeza entre las manos. Lo he perdido para siempre. Lo abracé. Pero esta vez no hubo consuelo, solo el peso compartido de un amor que costaba demasiado caro. Esa noche. Solo en mi piso. Toqué fondo. Miré el mar desde la ventana. Negro e indiferente. Y consideré saltar. No por dramatismo, sino por el vacío que me carcomía. Había ganado a Manuel, pero perdido a Fernando. Mi brújula moral. El teléfono sonó, era mi padre, que había oído los chismes. Hijo. Ven a casa. Hablemos. Fui. Arrastrándome por las calles mojadas. Y allí. En la cocina oliendo a sopa de pescado. Le conté todo. Él escuchó sin juzgar. Sus manos callosas sobre la mesa. El mar no elige sus corrientes. Javier. Solo las navega. Sus palabras fueron un salvavidas. El primer perdón que recibía. Pero el daño estaba hecho, la familia de Fernando era un campo minado. Y yo. El intruso que lo había detonado. El clímax llegó no con truenos, sino con la quietud de una marea baja que deja al descubierto las rocas afiladas. Manuel y yo decidimos enfrentar lo inevitable, una confrontación final con Fernando. Lo llamamos. Suplicando una reunión en terreno neutral. El café La Cepa en la parte vieja, donde el bullicio de turistas ahogaría nuestros gritos. Él aceptó. A regañadientes. Y allí nos encontramos una tarde de noviembre. Con la lluvia fina perlando las ventanas empañadas. Fernando llegó envuelto en un abrigo oscuro. La cara demacrada. Como si Bilbao lo hubiera masticado y escupido. Se sentó frente a nosotros. Sin saludar. Los ojos fijos en la mesa de madera rayada. Di lo que tengas que decir. Y acabemos con esto. Espetó. Su voz un filo oxidado. Manuel tomó aire. Su mano buscando la mía bajo la mesa, un gesto secreto. Pero ancla. Hijo.
Te quiero más que a mi vida. ¿Y lo que ha pasado? No cambia eso. Javier no es un ladrón, es el hombre que me ha devuelto la dignidad. Fernando bufó. Pero en sus ojos vi el temblor, no solo rabia, sino dolor crudo. El de un hijo que ve a su padre humano. Frágil. Deseante. Yo hablé entonces. La voz quebrada pero firme, Fer. Te traicioné. Y por eso merezco tu odio. Pero no puedo fingir que no amo a tu padre. No es lujuria, es paz. la primera vez que siento que encajo en mi propia piel. Silencio. El camarero pasó, sirviendo pinchos de anchoa que nadie tocó. Fernando nos miró, alternando entre Manuel y yo. Y algo se rompió en él. Lágrimas silenciosas rodaron por sus mejillas. ¿Vosotros sois felices? De verdad. Asentimos. Y en ese gesto simple, vi el mundo cambiar. No fue perdón inmediato, fue un reconocimiento. Amargo como la sidra sin gas. No os odio. Odio que me hayáis robado mi familia ideal. Pero, Si él te hace bien. Papá. Quédate con eso. Se levantó, dejando un billete arrugado en la mesa. Y nos abrazó a los dos. Un abrazo torpe y salado por lágrimas. Daré tiempo. Pero no esperéis que olvide de la noche a la mañana. Salió al lluvia. Su silueta difuminándose en la niebla. Y Manuel y yo nos quedamos allí. Exhaustos. Pero liberados. Por primera vez. Nuestro amor no era un secreto, era real. Expuesto al juicio del mundo. Y aún así. ¿Intacto? Ese momento velayó todo. La ciudad, que nos había juzgado, empezó a susurrar menos. Mi tío me llamó para volver al bar, la gente olvida. Javi, Sirve cañas y calla. Fernando no volvió inmediatamente. Pero los mensajes cesaron en acusaciones, en su lugar. Preguntas secas, ¿cómo está papá? Manuel. Liberado de la máscara. Floreció, dejó la bebida. Reparó el barco con mis manos al lado. Y por las noches. En mi piso. Hacíamos el amor sin prisa. Explorando cuerpos como mapas viejos redescubiertos. Eres mi puerto. Javier, Me decía. Su aliento cálido en mi oreja. Yo. Por fin. Me permitía ser gay. Enamorado. Vasco en una ciudad que, aunque dura, toleraba las verdades dichas en voz alta. Pero el clímax no fue solo catarsis, trajo su precio. Fernando. En su proceso. Se alejó más, rechazó invitaciones a cenas. Se mudó definitivamente a Madrid con un trabajo en un estudio de arquitectura. Necesito espacio. Escribió en un email largo. Donde por primera vez admitía su propio secreto, siempre supe que eras diferente. Javi, Pero verte con él. Me obligó a mirarme a mí. No detalló. Pero entendí, quizás él también cargaba sombras. Manuel lo tomó como un golpe. Recayendo en silencios largos en la cubierta del barco. Pero yo lo saqué de allí. Arrastrándolo a paseos por la bahía. Recordándole que el amor de un hijo no se mide en proximidad. La sanación llegó a cuentagotas.
como la lluvia fina que nutre los prados verdes de Guipúzcoa. Manuel y yo construimos una rutina que era frágil pero nuestra, mañanas en el puerto, donde él faenaba y yo aprendía a manejar las redes. Nuestras risas mezclándose con el graznido de las gaviotas. Tardes en el monte. Subiendo al funicular de Ligueldo para ver San Sebastián desde arriba. La bahía curvándose como un secreto compartido. Noches enredados en sábanas que olían a sal y a nosotros. Susurrando planes absurdos, un viaje a Bilbao para ver a Fernando. O quizás a Santander. Donde nadie nos conocía. No era perfecto, las miradas en el mercado aún picaban. Y Manuel a veces se despertaba sudando por pesadillas de pérdida. Pero en ese espacio. Yo curaba, mi cuerpo. Antes tenso de culpa. Se relajaba en sus brazos, mi mente. Antes un torbellino. Encontraba calma en su respiración rítmica. Fernando pagó su precio en soledad. Pero también en crecimiento. Meses después. Bajó para Navidad. La primera sin rencores. Llegó con regalos envueltos en papel craft, un libro de Chillida para Manuel. Una bufanda tejida para mí. Y comimos en silencio al principio. El Chacoli aflojando lenguas. He estado viendo a alguien. Confesó de repente. Ruborizado. Un tío. ¿De la uni? El aire se cargó de alivio. Como si el mar hubiera escupido un tesoro. Manuel sonrió. Lágrimas en los ojos, hijo. El amor no elige banderas. Abrazos torpes. Pinchos compartidos. Y por una noche. La familia se recompuso. No idéntica. Pero más honesta. Yo no gané trofeos, no hubo desfiles ni aplausos. Solo la quietud de saber que ayudando a Manuel. Había salvado a mí mismo. San Sebastián siguió su curso, tormentas que limpian. Soles que calientan. Caminábamos por la Concha. Mano en mano cuando nadie miraba. Y el mar nos devolvía la paz. Al final. ¿Fue pecado o salvación? Me quedo con la imagen de Manuel en la proa del barco. Viento en el pelo. Gritando, vente. Javier, mientras las olas nos mecían. El amor cambia. Como el Cantábrico, a veces fiero. Siempre eterno. Y yo. Por fin. Nado en su corriente.